Ech hunn 20 Joer laang am Privatsektor geschafft an sinn du Quereinsteiger ginn, well ech eng nei Herausforderung gewollt hunn. Déi Méiglechkeet hat sech ugebueden an hei konnt ech och ganz vill vu menger Erfahrung aus menger vergaangener Karriär awenden, fir mat Leit aus aller Welt halt ze schaffen. Mat ganz, ganz ville Leit aus aller Welt ze schaffen, man hat ëmmer 6, 7 Nationalitéiten an der an enger Klass, ganz verschidden Altersgruppen, ganz verschidde Kollegen, keen Dag ass ass wéi den nächsten. Also déi kulturell Diversitéit ze geréieren. An der selwechter Klass hat ech e Monsieur van, dee war 73 Joer alt, aus dem Iran an dann e Meedchen aus Südamerika, Venezuela, dat war 17. An dann haten se natierlech ganz verschidden Lebenserfahrungen und och Ansichten und och Kenntnisse. An do dann ze vermëttelen souzesoen, datt dat Verständnis entsteet, dermat se Sproch kënnen benotzen, dat wor eng Erausforderung. Ech fannen dat ganz beräichernd, mat Leiden ze schaffen, déi eis eppes kënnen beibréngen, wou mir eppes kënnen léieren. Dat d'Leit déi Zäit aus hirem Liewen eraushuelen, se ha Familljen, se han, se han eng Schaff, da kommen se hei an investéieren sech nach eng Kéier, fir sech weiderzebilden. Dat fannen ech wierklech bewundernswert, wou mer den Schüler dann och Respekt weise muss.